अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम राना अली है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। मेरा नाम है नेस्लिहा। तो उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारे जो देखने वाले हैं उन सबको, जो आउट ऑफ सिटी, आउट ऑफ कंट्री, जो जिधर भी हैं, उन सबको हमारा सलाम। तो आज हम बात करवाएंगे आपकी अम्मी अब्बू से। हाँ जी। तो अभी हम फ़ोन करते हैं, तो आप भी देखिएगा। चलें जी। चुकलो अभी। हाँ, वो चुक लिया। हेलो हेलो, merhaba. Alo. Merhabayın oğlum. Nasılsın baba? İyiyim aslan oğlum, paşam benim. Sen nasılsın? İyi elhamdülillah. Size sormalı. Elhamdülillah, Allah şükürler olsun oğlum. Hamdolsun. Bizler deyiz baba. Oğlum benim, sen de- canım oğlum benim. Sağ ol babacığım. Ben böyle Ben de sağ ol, utanıyorum. oğlum benim. Seni seviyorum. Öz oğlumsun. Damadım değil, öz oğlum. Sağ ol babacığım. Ben de sizi çok seviyorum. İkisi de ben sizi çok seviyorum. Öpüyorum buradan sizi. Bizler de seni seviyorum oğlum. Anne sen de konuş. anne, ne yapıyorsun? İyi misin? Ne yapayım kızım? Allah oturuyoruz. Ne yapalım? Siz ne yapıyorsunuz? İyiyiz biz de, ne Ek yapalım? minut. Ek minut. Bir dakika baba. Biz bunu çevireyim biraz. Aşkım sen çevir. Demir oğlum. तो अभी हम बात करने स्टार्ट हो गया, यानी कि क्या हाल है, ठीक है। माशाल्लाह, आपको नहीं राना के बारे में बहुत कुछ बोला है कि तुम मेरा सच्ची बेटा है। माशाल्लाह आपस में बहुत प्यार करते हैं, बहुत प्यार आई है। तो तो अभी हम बात करते हैं। हाँ जी। Neler yaptınız bugün? İyiyiz kızım, işte işten geldik, çalışıyoruz. Devam. Allah kolaylık versin. Sizleri özledik. Tek düşüncemiz var, sizler ve torunlarım. Sizleri seviyoruz. İnşallah babacığım, inşallah bir gün biz de kavuşuruz inşallah. İnşallah. Anneciğim, sen ne yaptın? Ev işleri, yemek falan filan. Vallahi bildiğin gibi kızım, iş güç, yemek. Başka bir şey evde ne yapacağım başka yani? Onu bunu yap. Ne yapacağım? Yoruldun değil mi? Aynı şey. Vallahi biraz evet yorgunum. Ben de yoruluyorum ama ne yapalım işte, yani yapmak zorundayız. Yapmayınca da olmuyor. Olmuyor tabii. İşi bitmiyor ki. Ama arada sırada böyle tatil kaçamağı yapmak lazım. Ya evet. Rana oğlum, bu arada yeni dükkanı açtın. Kuaför dükkanı, hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol babacığım, Bereketli sağ ol. olsun oğlum. Sağ ol. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Aşkım, sen çevir bunu. Sen bunu Ağzında ne var senin öyle? sen bunu ये आपको बताएंगे क्या कह रहे हैं, ये बात क्या कर रहे हैं, आपको समझ नहीं लग रही होगी तो आप बताएंगे आपको। तो ये बात हो रही है कि आज क्या किया है। अब्बू कह रही थी कि हम अभी काम से आई हूँ तो थक गया। मैंने अम्मी को बोला आपने क्या काम किया है घर में। वो कह रही थी एक ही चीज़ें होते हैं, बस घर का काम करो और अंडी बनाओ तो थक जाती हूँ। वैसे भी अम्मी आज थकी लग रहे हैं, तो मैंने बोला कि मैं भी बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ, लेकिन कभी ज़रूरी है कि हम छुट्टी भी kare. Kime sesleniyorsunuz öyle? Yavru köpek var. O da gidiyor da rahmet bakalım. Onun peşinden gidiyor da asfalta çıkmasınlar. Anladım. Gel. Cekette geldi yanımda. Dur Suzi, gel oğlum. Gel. Dur bir saniye göstereyim. Bak mesela. Bu Aa, çok tatlı. Küçücük. Gel. O Rafet'ten çıkıyor. Rafet'in yanına gidiyor. Ha, Rafet'in köpeği bu. Gel Suzi. Gel kızım gel. Gel oğlum. Bu da bizim bak. Rafet'i de gösterin bir. Rafet, sen ne yapıyorsun ablacığım, iyi misin? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyiyiz vallahi, ne yapalım? ये छोटा भाई है, इसका नाम राफित है।
तो हम दोनों ट्विंस लग रहे हैं ना। ये इन दोनों का बड़ा प्यार है, अब दोनों बहन भाइयों का। Diyorum ki biz Rafet'le ikiz gibiyiz. Evet öyle doğru. Siz benziyorsunuz. Yani. Çok benziyoruz. Biraz çevir. Fatma falan ne yapıyor? çevir. anladım. तो हम बात कर रही थी, आपको ने डॉगी दिखाया है छोटा, तो ये जो आपने जो देखा है अभी छोटा डॉगी, ये हमारी डॉगी है, मेरी भाई की, छोटे भाई की डॉगी है। तो बस सारा दिन इसी तरह रहते हैं, वो कभी बाहर बैठ जाते हैं, कभी अंदर बैठ जाते हैं, लेकिन उधर इतना ज़्यादा गर्मी नहीं है बल्कि सर्दी है। हाँ जी बिल्कुल। तो अल्लाह करे इधर भी सर्दी हो जाए। तो अब वो ये भी कह रही थी कि आप हमें याद आते हैं, यानी कि इंशाल्लाह हम एक दिन मिलेंगी। तो हमने कहा है कि बस दुआ करें कि हम इंशाल्लाह एक दिन मिल जाएं। मिलना तो है लेकिन बस थोड़ा सा देर है। हाँ, ये कोरोना वाला सिस्टम खत्म हाँ होगा तो इंशाल्लाह हम उधर तो अभी हम जाएंगे, बात करते तो हैं। आपको भी उधर विजिट करवाएंगे, हर चीज़ उधर की दिखाएंगे इंशाल्लाह। İnşallah. हाँ जी। Anneciğim ne yemeği yaptın bugün? Neler döktürdün? Vallahi yemek mi? Tava ciğer, çorba, salata. Ay çok güzel. Vallahi canım çekti. Anne yemeği başkadır be. Kendin yaparsın ama öyle olmaz yani annenin yaptığı gibi. No बेटे। Oğlum Rana, Efendim baba। seni seviyorum aslan oğlum benim. Sağ ol babacığım. Ben de ikisi de seviyorum. Herkes bunu bilsin. Ben seni çok seviyorum bir evlat gibi. Aşkım sen beni Bir sever। evlat seviyorum. अब्बू कह रही है कि तुम मेरा सच्ची बेटा है। अब्बू बस माशाल्लाह कितना प्यार से बोल रही है। रना को माशाल्लाह बहुत प्यार करती है, कहती है कि तुम मेरी दामाद नहीं है, तुम मेरी सच्ची बेटा है। तो इंशाल्लाह हम इसी तरह रहेंगे। Şükür elhamdülillah. Sağ ol babacığım, çok teşekkür ederim. Vallahi Rana'nın da Ben teşekkür ederim. biliyorsunuz annesi babası hayatta değil. Bizlere ömürler. Onun ailesi Allah rahmet eylesin. Allah gani gani Allah rahmet eylesin. Amin, Mekanları amin. cennet olsun inşallah. Amin. Peygamber Efendimiz'e komşu olsunlar inşallah. Amin inşallah inşallah. Rana'nın bir ailesi de bilir. Anladın mı kızım? Rana'nın da bir ailesi bilir. O artık onun... İşte o yüzden o da sizi annesi babası görüyor yani. Sizinle içten samimi olmaya çalışıyor. Artık ne kadar konuşmayı biliyorsa o kadarıyla konuşuyor. Yok zaten Rana her zaman samimi ve içten sevgi dolu bizlere karşı. Yani gerçekten biz de Rana oğlumuzu gerçekten çok seviyorum. Bunu bilmesini istiyoruz. Torunlarımı da seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bizler de sizi çok seviyoruz. तो अब वो बात कर रही थी कि मैंने ये बोला कि आप जिस तरह ऐसे कह रही है मेरी बेटा है, मेरी सच्ची बेटा है, मेरी दामाद नहीं है, मेरी सच्ची बेटा है। मैंने बोला है कि आपको पता है कि राना की माँ और बाप जिंदा नहीं है, तो इसलिए वो आपको अपनी फैमिली की तरह समझती है, अपनी माँ बाप समझ के आपसे बात करते हैं। तो अब्बू कहती है कि हम उसका दूसरा फैमिली है, इसलिए तो मेरी ये बेटा है कि माशाल्लाह बहुत इज़्ज़त करती है, आपको भी इज़्ज़त करती है, हमें भी इज़्ज़त करती है, कभी इस तरह बात नहीं हुई बदतमीज़ी वाली। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। वो कहते हैं कि हम आपको बहुत प्यार करते हैं, और मेरी जो नवासी और मेरी दामाद को और अपनी बेटी को बहुत प्यार करते हैं। इंशाल्लाह हमेशा खुश रहो। Bir de baba bir şey söyleyeceğim. Biz video atınca sizinle beraber çok güzel yorumlar alıyoruz. Çok güzel. जिन जिनको जो तुर्की जुबान जानते हैं और जो समझते हैं उनको तो समझ आ गई होगी। Ben duyduklarıma göre bazıları diyormuş ki Rana'nın kayınpederini Rana sevmiyor diyor. Aslı diyor. Pardon özür dilerim. Ben Rana oğlumu çok seviyorum. O benim evladımdır. Onu söyleyen insanlar biz bir aileyiz. Önemli olan bizim ne düşündüğümüz, bizim nasıl olduğumuz, aramızda nasılız. Önemli olan bence o yani. Evet kızım, önemli olan o. Dede. Kızım beni. Dedenle konuşmayacak mısın? Anne. Neden?
telefonu istiyor. Hiç konuşmama izin vermiyor maşallah. Çevir şimdi. Ne diyor aşkım? Çevir şimdi. आपको कह रही है कि कोई मैंने सुना था कि कोई ऐसे लोग हैं कि वो हमारे बारे में गलत गलत बातें कर रहे हैं। वो कहते हैं कि राना को प्यार नहीं करते, राना से बात नहीं होती। इसी तरह मसला मिसाल बहुत ज़्यादा है। अब्बू कहती है कि माशाल्लाह हमारे कोई मसला मिसाल नहीं है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हमें तो पता ही ना हम किस तरह रहते हैं, किस तरह हैं। तो अब भी अरीज फात में बात करने की कोशिश करी, लेकिन इसको ज़्यादा बोलने नहीं आती, तो इसलिए वो रोई जा रही है। Ben bir şey daha söylemek istiyorum Neslihan. Söyle babacığım. ठहरो बेटे। मैं जीजू लेके दूंगी। आइसक्रीम इसको जीजू लेके देने। Türkiye'li bir vatandaş olduğum için Pakistanlı kardeşlerimi, abilerimin gözlerinden öpüyorum. Hepsine buradan saygı selamlarımı gönderiyorum. Bizler de gönderiyoruz. Çok teşekkür ederim. Sonuçta yani Pakistan'da artık Türkiye diyebiliriz. Pakistan'da Müslüman bir ülke. Çok güzel böyle sıcakkanlılar. Kültürleri de bize benziyor. Kültürleri de çok fazla bize benziyor. Mesela nikahları olsun, ondan sonra nişan olsun, kına gecesi olsun. Bir sürü şeyler var mesela bize benzeyen. O yüzden yani bence Pakistan artık bir Türkiye. Tabii ki de, tabii ki de. तो evet, आपको कह रही है कि हमारी जो पाकिस्तानी भाई है, बहन है, जितना भी हमें देखते हैं उनको बहुत बहुत शुक्रिया। तो माशाल्लाह वो कहते हैं कि पाकिस्तान और तुर्की एक है, हम लोग सारा एक भाई बहन है। तो आपको कहती है कि अगर आपने कभी इधर आना है तो माशाल्लाह आप हमारे घर आ सकते हैं, विजिट कर सकते हैं, तो हम बहुत खुश होंगे। तो बस इसी तरह बातें होती है। ओके ओके। तो हम और बात करते हैं। तो वीडियो मेरे ख्याल से लंबी हो रही है, तो dekin ya. Babacığım ben şimdi birazdan kapatayım Ye da. बच्चे तंग करना शुरू हो गए Ben हैं. şununla biraz ilgileneyim. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim videoya geldiğiniz için. Yanaklarınızdan ve gözlerinizden öpüyorum. Biz de sizi öpüyoruz. Sağ ol babacığım. Hepinizi de çok seviyorum. Sağ ol. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Pakistan'a selamlar, saygılar, sevgiler. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Söyle. तो अब वो फिर से कह रहे थे कि पाकिस्तान को तुर्की की तरफ से बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम। तो हमने बंद किया है क्योंकि आपको पता ही आरिज फातमे रोने शुरू हो गया। तो इंशाल्लाह हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, हम इसी तरह मिलती रहेंगी। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने बहुत बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। ओके, मेरा इधर से ही अल्लाह हाफिज़।